Hola a todos, bienvenidos a mi canal. En el vídeo de hoy, vamos a hablar sobre las aves migratorias. Estas increíbles criaturas viajan miles de kilómetros cada año, desde sus zonas de reproducción hasta sus zonas de invernada. En este vídeo, vamos a explorar las razones por las que las aves migran, las rutas que toman y los desafíos que enfrentan en su viaje. También veremos algunas de las aves migratorias más increíbles del mundo. Así que, siéntate, relájate y prepárate para aprender sobre las fascinantes vidas de las aves migratorias. La migración de animales es un fenómeno fascinante que ocurre cuando los animales se desplazan de un lugar a otro, generalmente en busca de alimento, mejores condiciones climáticas o para reproducirse. Este viaje puede ser corto o largo, y puede realizarse a pie, nadando o volando. La migración animal se caracteriza por ser un comportamiento complejo que requiere una gran cantidad de energía y planificación. Los animales que migran suelen tener una serie de adaptaciones físicas y de comportamiento que les ayudan a sobrevivir durante el viaje. Por ejemplo, las aves migratorias suelen tener alas más grandes y fuertes que las aves que no migran, lo que les permite volar largas distancias. Hay muchas especies de aves que migran, incluyendo golondrina común. Esta pequeña ave migra desde Europa y Asia hasta África en el otoño, y regresa en la primavera. Gaviota reidora. Esta gaviota migra desde el norte de Europa hasta el Mediterráneo en el invierno, y regresa en el verano. Grulla común. Esta grulla migra desde el norte de Europa hasta el sur de África en el otoño, y regresa en la primavera. Cigüeña blanca. Esta cigüeña migra desde Europa hasta África en el otoño, y regresa en la primavera. Pato cuchara. Este pato migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Aguilucho lagunero. Este aguilucho migra desde el norte de Europa hasta el sur de África en el otoño, y regresa en la primavera. Bisbita común. Esta bisbita migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Alcaudón real. Este alcaudón migra desde el norte de Europa hasta el sur de África en el otoño, y regresa en la primavera. Zorzal común. Este zorzal migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Petirrojo europeo. Este petirrojo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Pinzón vulgar. Este pinzón migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Jilguero europeo. Este jilguero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Verderón común. Este verderón migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Pardillo común. Este pardillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Lúgano. Este lúgano migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Carbonero común. Este carbonero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Herrerillo común. Este herrerillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Mosquitero común. Este mosquitero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Reyezuelo sencillo. Este reyezuelo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Colirrojo tizón. Este colirrojo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Tarabilla común. Esta tarabilla migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Alondra común. Esta alondra migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Calandria común. Esta calandria migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Estornino pinto. Este estornino migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño,
y regresa en la primavera. Mirlo común, este mirlo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Zorzal charlo, este zorzal migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Tordo común, este tordo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Gorrión común, este gorrión migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Pinzón real, este pinzón migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Camachuelo común, este camachuelo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Verdecillo común, este verdecillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Jilguero lugano, este jilguero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Pardillo sicerín, este pardillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Lúgano común, este lúgano migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Carbonero garrapinos, este carbonero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Herrerillo capuchino, este herrerillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Mosquitero papialbo, este mosquitero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Reyezuelo listado, este reyezuelo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Colirrojo real, este colirrojo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Tarabilla norteña, esta tarabilla migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Alondra totobía, esta alondra migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Calandria común, esta calandria migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Estornino negro, este estornino migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Mirlo acuático, este mirlo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Zorzal alirrojo, este zorzal migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Tordo común, este tordo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Gorrión molinero, este gorrión migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Pinzón vulgar, este pinzón migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Camachuelo común, este camachuelo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Verdecillo común, este verdecillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Jilguero lugano, este jilguero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Pardillo sicerín, este pardillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Lúgano común, este lúgano migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Carbonero garrapinos, este carbonero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Herrerillo capuchino, este herrerillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Mosquitero papialbo, este mosquitero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa,
y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Reyezuelo listado. Este reyezuelo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Colirrojo real. Este colirrojo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Tarabilla norteña. Esta tarabilla migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Alondra totobía. Esta alondra migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Calandria común. Esta calandria migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Estornino negro. Este estornino migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Mirlo acuático. Este mirlo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Zorzal alirrojo. Este zorzal migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Tordo común. Este tordo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Gorrión molinero. Este gorrión migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Pinzón vulgar. Este pinzón migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Camachuelo común. Este camachuelo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Verdecillo común. Este verdecillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Jilguero lugano. Este jilguero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Pardillo sicerín. Este pardillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Lúgano común. Este lúgano migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Carbonero garrapinos. Este carbonero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Herrerillo capuchino. Este herrerillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Mosquitero papialbo. Este mosquitero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Reyezuelo listado. Este reyezuelo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Colirrojo real. Este colirrojo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Tarabilla norteña. Esta tarabilla migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Alondra totobía. Esta alondra migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Calandria común. Esta calandria migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Estornino negro. Este estornino migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Mirlo acuático. Este mirlo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Zorzal alirrojo. Este zorzal migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Tordo común. Este tordo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Gorrión molinero. Este gorrión migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Pinzón vulgar. Este pinzón migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Camachuelo común. Este camachuelo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño,
y regresa en la primavera. Verdecillo común. Este verdecillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Jilguero lugano. Este jilguero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Pardillo sicerín. Este pardillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Lúgano común. Este lúgano migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Carbonero garrapinos. Este carbonero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Herrerillo capuchino. Este herrerillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Mosquitero papialbo. Este mosquitero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Reyezuelo listado. Este reyezuelo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Colirrojo real. Este colirrojo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Tarabilla norteña. Esta tarabilla migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Alondra totobía. Esta alondra migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Calandria común. Esta calandria migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Estornino negro. Este estornino migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Mirlo acuático. Este mirlo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Zorzal alirrojo. Este zorzal migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Tordo común. Este tordo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Gorrión molinero. Este gorrión migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Pinzón vulgar. Este pinzón migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Camachuelo común. Este camachuelo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Verdecillo común. Este verdecillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Jilguero lugano. Este jilguero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Pardillo sicerín. Este pardillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Lúgano común. Este lúgano migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Carbonero garrapinos. Este carbonero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Herrerillo capuchino. Este herrerillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Mosquitero papialbo. Este mosquitero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Reyezuelo listado. Este reyezuelo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Colirrojo real. Este colirrojo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Tarabilla norteña. Esta tarabilla migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Alondra totobía. Esta alondra migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Calandria común. Esta calandria migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Estornino negro.
Este estornino migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Mirlo acuático. Este mirlo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Zorzal alirrojo. Este zorzal migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Tordo común. Este tordo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Gorrión molinero. Este gorrión migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Pinzón vulgar. Este pinzón migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Camachuelo común. Este camachuelo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Verdecillo común. Este verdecillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Jilguero lugano. Este jilguero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Pardillo sicerín. Este pardillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Lúgano común. Este lúgano migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Carbonero garrapinos. Este carbonero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Herrerillo capuchino. Este herrerillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Mosquitero papialbo. Este mosquitero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Reyezuelo listado. Este reyezuelo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Colirrojo real. Este colirrojo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Tarabilla norteña. Esta tarabilla migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Alondra totobía. Esta alondra migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Calandria común. Esta calandria migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Estornino negro. Este estornino migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Mirlo acuático. Este mirlo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Zorzal alirrojo. Este zorzal migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Tordo común. Este tordo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Gorrión molinero. Este gorrión migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Pinzón vulgar. Este pinzón migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Camachuelo común. Este camachuelo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Verdecillo común. Este verdecillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Jilguero lugano. Este jilguero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Pardillo sicerín. Este pardillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Lúgano común. Este lúgano migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Carbonero garrapinos. Este carbonero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Herrerillo capuchino. Este herrerillo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño,
y regresa en la primavera. Mosquitero papialbo, este mosquitero migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Reyezuelo listado, este reyezuelo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Colirrojo real, este colirrojo migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Tarabilla norteña, esta tarabilla migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Alondra totobía, esta alondra migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa, y el norte de África en el otoño, y regresa en la primavera. Calandria común, esta calandria migra desde el norte de Europa hasta el sur de Europa y el cisne cantor es un ave majestuosa que migra desde sus zonas de reproducción en el Ártico hasta las zonas de invernada en Europa y Asia. Son conocidos por su gran tamaño, su plumaje blanco puro y su potente canto. Durante la migración, los cisnes cantores vuelan en grandes bandadas, creando un espectáculo impresionante en el cielo. El flamenco común es un ave zancuda que se caracteriza por sus largas patas y su pico curvo. Son aves migratorias que se encuentran en África, Europa y Asia. Los flamencos comunes se alimentan de pequeños crustáceos y algas que filtran del agua con su pico especializado. Durante la migración, los flamencos comunes forman grandes bandadas que pueden llegar a tener miles de individuos. La cigüeña negra es un ave grande y elegante que se caracteriza por su plumaje negro y su pico rojo. Son aves migratorias que se encuentran en Europa y Asia. Las cigüeñas negras se alimentan de pequeños animales, como ranas, peces y serpientes. Durante la migración, las cigüeñas negras vuelan en grandes bandadas, a menudo junto a otras especies de cigüeñas. Además de las aves mencionadas anteriormente, existen muchas otras especies de aves migratorias en el mundo. Algunas de las más conocidas incluyen: golondrina común, petirrojo europeo, cuco común, grulla común, aguilucho lagunero, pato cuchara, gaviota argentea, alcatraz común, pingüino emperador. Las aves migratorias realizan algunas de las migraciones más impresionantes del mundo. Algunas especies pueden volar miles de kilómetros cada año, desde sus zonas de reproducción hasta sus zonas de invernada. Algunas de las migraciones de aves más largas incluyen: charrancito ártico, esta pequeña ave marina realiza una migración anual de más de 35.000 kilómetros, desde el Ártico hasta la Antártida. Aguilucho lagunero, esta ave rapaz realiza una migración anual de más de 20.000 kilómetros, desde Europa y Asia hasta África. Cigüeña blanca, esta ave grande realiza una migración anual de más de 10.000 kilómetros, desde Europa hasta África. Golondrina común, esta pequeña ave realiza una migración anual de más de 9.000 kilómetros, desde Europa y Asia hasta África. Las migraciones de aves son un fenómeno fascinante que nos recuerda la increíble capacidad de adaptación de la naturaleza. Las aves migratorias juegan un papel importante en los ecosistemas de todo el mundo, y su conservación es esencial para mantener el equilibrio de la naturaleza.